Han probado de todo: incrementar las dosis de explotación, la globalización, acortar los ciclos del capital, el crédito masivo, la especulación financiera con sus burbujeos bursátiles y finalmente la ingente invención de dinero mágico sin ningún valor detrás, para aparentar que el sistema funciona y el mundo empresarial y bancario van bien, rescatados con nuestros dineros, claro. Pero todo esto no hace sino acumular una tormenta perfecta con una enorme explosión de la economía en ciernes, ¿no?